Saraghino, la rumbo, la rumbo. Na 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 na. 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 Al mi la oculoin. Ĉu vi neniam vidis magiiston? La asa nisi masa Esperanto filmoj fiere presentas al vi l'aventurojn de saĝa steleto kaj de la mirinda teamo, la verdaj Don Quixotoj de nia tempo. Giù la presentadon. Episodio 1. La parfuma pantero. En la luxa hotelo Crocaton. Babanam kevalam. Saluton, mi estas Arjuna. Sed vi povas nomi min Yoga Bubo. Verdire, mi havas sekreton. Mi ne estas vera servisto. Mi devas spioni kion faras la krokodiloj. Saĝa steleto petis tion de mi. Babanam kevalam. Nun bonvolu sekvi min. Ni serĉu kie la estroj renkontiĝas. Eble ili estas ĉi tie. Ni tuj kontrolu. Tra la truo de la seruro ni estas bonŝancaj, estas ĉiuj gravuloj. La caro de la krokodiloj. La ĉefino de la aligatoroj. Kaj la belega regino de la nokto. Ni nun kaŝe aŭskultu. Pasintan jaron malmulte da lingvoj mortis. Kial nur malmulte da lingvoj mortis? Niaj helpantoj avide prenas nian monon, sed ili ne detruas la lingvojn. Kial? Imagu tion. Saĝa steleto ne permesas tion. Ŝi malhelpas nian planon. Niaj subuloj devas lerni. Ili devas puni la infanojn, tiel ili ne volos siajn lingvojn. Ili ne komprenos sian valoron. Niaj filoj estos la plej lertaj, kaj tio estos avantaĝo por ni. Care, ne zorgu pri saĝa steleto kaj ŝiaj geamikoj. Ili estas nur verdulino kun manio flugi, dorlotita bubaĉo kaj olda serpentino. Dorlotita bubaĉo al mi? Mi gratulas al vi pro la elstara lingva programo. Sed ne forgesu, ke detrui lingvojn estas nur la unua paŝo. Nia fina celo estas forpreni la poezion kaj la misteron de la mondo. Pro tio mi proponas kapti la parfuman panteron. Mi venenigos ĝin. Biodiverseco malaperos de la mondo. Tiel ni regos ne nur la socion, sed ankaŭ la naturon. Cara, vi estas genio! La regino estas ĉarma, sed vere terura. Mi devas tuj averti saĝan steleton. Dharana, yoga koncentriĝo. Mi uzu la povon de la tria okulo. Mi estas unu kun la universo. Saĝa steleto, ĉu vi aŭdas min? Jes, Bubo, mi aŭdas vin laŭte kaj klare. La regino de la nokto volas kapti la panteron. Ŝi nepre volas kapti la parfuman panteron. Dankon, Bubo, sekure revenu hejmen. La bubo donis al ni gravan informon. Kiel lerta knabo, sed kia problemo. Ĝis nun la krokodiloj ĉiam volis detrui la lingvojn. Sed kial ili nun subite celas kapti la panteron? Tio estas mistero kiun ni devas solvi. Tio ĉi estas laboro por esperanta heroino. Estas bezonata kuraĝa virino. Sed certe ne sola. Kun la tuta teamo. En la mondon venis nova sento. Jen la mirinda triopo! Vi jam konas nian Arjunan.
La yogan bubon. Lia povo estas la chakro de la tria oculo. Li ege intense pensas pri floro. Kai tiu energio malfermas lin alla universo. Mi mem estas saĝa steleto. Kai mi jus purigis mian celar cantapishon. Gi vere flugas! Ĉu estas birdo? Ne, estas steleto. Ĉu estas aviadilo? Ne, steleto. Ŝi estas preskaŭ pli mojosa ol ni. Panjo, vidu, ja venis steleto. Sed la plej pova inter ni estas lazura. La verda serpentino havas pli ol 1000 jaroj. Ŝi kontrolas la nubojn, la akvojn kaj la ventojn. Ŝi certe povos diri al ni iom pri la parfuma pantero. Sed kie ŝi estas? Mi ne vidas ŝin. Lazura! Kie vi estas? Verda serpentino! Bonvolu! Lazura! Bonvolu respondi! Lasu min dormi. Mi estas laca. Mi devas letargi. Ni vere bezonas vin. La krokodiloj volas detrui minoritatajn lingvojn. Nu, tio estas nenio nova. Mi sendis la bubon al la hotelo Crocaton por spioni. Tio estas danĝera, sed li estas lerta. Li diris ke ili volas kapti la parfuman panteron. Tio estas tute nova. Sed kial? Tion ja mi volis demandi al vi. Ni vidis la panteron en Napolo. Ĉu vi memoras? Saluton! Ni estas en Napolo, Italio. Ĉu vi volas vidi la parfuman panteron? Jen bela fresco de la unua jarcento el Pompejo. En ĝi estas Bacco, latina nomo por Dioniso. Vinberoj tute kovras la dion de la vino. Kaj la pantero plezure drinkas el lia amforo. Malantaŭe estas eble la vulkano Vesuvo. Antaŭe vi vidas grandan serpenton. Temas pri bona spirito, kiu protektas la kampojn. Vidu, serpentoj estas bonaj. Nu, pri Dioniso mi havas lernejajn memorojn. En Grekio estis Apolono kaj Dioniso. Apolono simbolis harmonion. Dioniso estis malorda kaj ludema. Li forprenis la tegmentojn de la domoj. Imagu, Dioniso havas la kornojn. Li fakte origine ne estas greka dio. Li estis fremdulo el Azio. La menadoj estis virinoj, kiuj sekvis Dionison. Ili estis belegaj kaj sovaĝaj. Ili entuziasme danzadis sen laciĝi. La pantero estis sovaĝa kaj belega kiel ili. Do oni diris ke menado fariĝis pantero. Evoe! Nu, sed ĉu temas nur pri antikva Grekio? Ne, fakte ni monstroj vivas tre longe. Ni adaptiĝas al ĉiuj epokoj. Do eble la pantero estas ankoraŭ inter ni. Verŝajne ĝi nur sin kaŝas pli bone ol mi. Eble ankaŭ Dioniso sin maskas bone. Virinoj, minoritatoj, emigrintoj. Vere Dioniso kaj la pantero okupiĝas pri ĉio. Ili estas kiel Petroselo en itala kuirarto. Jes, ili troviĝas ĉie. Vidu mian mezepokan bestolibron. Ankaŭ ĉi tie estas la parfuma pantero. Mi memoras lecionojn pri mezepokaj bestolibroj. En la Eŭropa mezepoko furoris bestolibroj. La pantero ofte troviĝas en ili. Ĝia parfuma voĉo altiras la bestojn. Ĝi kaŝas sin kaj estas malfacile trovebla. Oni sekvas ĝian odoron, sed malfacile kaptas ĝin. Tiel por la poetoj estis la poezio. Pan en la greka signifis la tuton. Tera estis sovaĝaj bestoj.
Do la pantero simbolis harmonion inter la bestoi. Dracoi cae serpentoi estas belegai. Sed en la Europa mezepoko ili simbolis la diablon. Pro tio ili forfugis antau la pantero. Aliai culturoi pli bone comprenis la valoron de reptilioi. Sed almenau tiam oni vere zorgis pri la naturo. Ni devus clopodi same fari por eviti catastrofon. Nur ni povas cune savi nian planedon. Tiu barbulo estas vere sagia viro. Li vere comprenas che ni serpento estas tute gravai. Mi rimarchis che vi nun malofte prenas homan formon. Nu, estas multe pli place esti serpentino. Dum miliaroi mi desiris esti homo. Mia fratino cae mi pensis che estes tre moiose. Ah, via fratino, la fama blanca serpentino. Si enamigis je clerulo cae havis filon de li. Si vere amis sien edzon. Sed enviema monacho forprenis cion de si. Li diris che si ne raitis edzinigi cun homo. Li sen compate forprenis sian bebon. Cae li jetis sin sub altan pagodon. Yes, mio fratino multe suferis, sed si neniam perdis la esperon. Estas cortusa historio, ciui simpatias cun si. Tiam mi pensis che nur homoi estas gravai. Sed facte mi eraris. Anca la bestoi estas gravai. Filosofo en Novjorko bone clarigis tion. Ah, vi parolas pri Zelig, ciu ne? Kiel vi fartas? Mi estas Zelig. Hodiaŭ mi vidis rabenon, kaj mi igis rabeno. Mi vidis Yokozunon, kaj mi igis Yokozuno. Mi vidis pandon, kaj mi igis pando. Kaj mi vidis cameleonon, kaj mi igis cameleono. Yes, Zelig estas vere interesa. Vi ca via fratino multe clopodis igi homoi. Sed Zelig povas igi alia homo au besto tutte sen probleme. Zelig comprenis che in nia universo homoi estas tre malgrandai. La homoi ne plu estas la centro de cio. Do ancau bestoi cae plantoi estas gravai. Tio estas vere moderna penso. Tio ja estas grava malcovro. Estas grave trovi manieron iel vivi cune. Shainas che la pantero simbolas tiun harmonion de la naturo. Cae gi ancau simbolas pli juste inclusivan socion, en ciu virinoi cae malplimultoi havas fortan vocion. Eble pro tio la regino de la nocto volas capti gin. Si volas forpreni nian esperon por la estonto. Vi certe pravas, sed eble estas iom pli. La jogo bubo povas havi kelkain informoin. Ni demandu al li. Sed kie li estas? Ciu io ocasis al li? Mi estas ci tie, mi jus alvenis. Bon chance, ni jam maltranquilligis. La regino de la nocto volas venenigi la panteron. Ciu vere venenigi? Lau la mesepocae bestolibroi tio ne eblus. La pantero conas la secreto nuligi la venenon. Same kie la unicorno cae la elefanto. Sed multae chemistoi laboras por la regino. Cae iliai venenoi estas vere povai. Ni vere devas helpi la panteron. Ni certe helpos gin, sed ni devas compreni kiel. Ciu vi audis kiel la regino volas fari tion? Bedaurinde mi ne povis spioni pli. Iu crocodilo cun testudo reconis min. Do mi devis tui forcuri. Vi bone faris, estis tro dangere. Bon chance li lernis che la pantero bone cascias sin. Estos ja malfacile gin capti. Do intertempe ni povos pripensi strategion. Cesu paroli. La nudeloi estas pretai. Ni unue mangiu. Vivu la nudeloi! Vivu la Parma fromaggio! Kai vivu la bongusta vino! Chia bona ideo, vi pravas! Ni unue mangiu! Kai poste ni ciui pli bone pensos. Dankegon, mi terure malsatas, kai la pomoi de la bundo corno vocas min. Nicune giù citium banchedon. Nicune tostu alla comenzo de tiu ci aventuro.
Ciu la regino de la nocto captos la panteron? Ciu la pantero lassos captis sin? Ciu gibone cascios sin? Ciu nia igi amicoi successos savicin? Ciu ili sane cae secure revenos heimen? La regino cae la crocodiloi estas terrorai. Se vi volas coni tion, cio casos poste, bonvolu spekti la venontan episodon de La aventuroi de Saĝa Steleto Kaj de la mirinda te amo. Ne forgesu tion fari. Ĝis la... Realigis l'animazion Alessandra Madella. Cun vocioi de la Esperanto gruppo de Parmo, Italio. Kaj la speciala partopreno de Genia Amis, Canado. Nia gentila cae vere treege pazienza publico povas trovi ĉiujn aliajn roluloin ĉi tie la ordo de apero. Sed mi tuksu la pantero